estamos aquí en un nuevo video en el cual vamos a hacer un unboxing de esta cosota un poquito y pues abrirla. Vamos a abrirla. Lo primero que veo, ¿qué creen que es? ¿Qué creen que es? Dios mío. Entonces, vamos a sacarlo para ya no lo han visto. Ahora sí. Y es un arco. Está bastante bacano por lo que yo veo. Va a estar un poquito mala la cámara, pues mi celular tiene un poquito mala la cámara. Montoy Archer Set Jew Archer no entendí nada, pero acá dice Arrow Starfield. Ahí se para un poco. Este le va a durar un poquito, pues un box. Y eso. Yo tengo uno, ahí. Igual. Y entonces, pues aquí vienen varias cositas. Tablero de papel, de cartón, que digo. Va a estar grabándose un poco la cámara, como ya dije, porque está notando. Y esto, pues no sé para qué decirlo eso. Tenemos esto, donde se puede llevar pero se lleva acá los cositos, las flechas. Ya las puse acá y este es el arco. Vamos a ver. Yo sé cómo se utiliza esto normalmente. Si lo metemos por acá. Lo metemos por acá. Listo, miren. Se lo ponemos así. Listo. Se disparó. Hey, soy Ian del futuro. Y tú que estás viendo este video, suscríbete. Está bueno. Les voy a mostrar cómo es. Pongo hacia allá. Entonces va a ir a buscar la flecha y eso. Y listo. Entonces va a utilizarlo para que ustedes vean. Entonces, acá. Miren cómo lanza esto. Había trabado el celular, pero bueno, espero que te haya gustado este video y pues adiós. Bueno amigos, espero que les haya gustado este unboxing y adiósito.